يا آل بيت رسولنا لكم العلا ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن مكانة، نسبا شريفا واضح البرهان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Musiɓɓe julɓe, ɓaawo en janngude yoga e aayeeje e hadiisaaji fillaaɗi e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tawa Nelaaɗo on ɓe ɓanginno ko homɓe waawata lontaade ɓe si feƴƴi e maɓɓe. Haray fahin en yiltitoto e hadiis go'o, ndaaren tawen fii Sayyidina Jibril alayhi salam, o ɓanginanno Nelaaɗo Alla on ko homɓe woni lontotooɓe mo ɓen. Haray non en ƴettay e oo ɗoo maaku, ndaaren. Fillaama, qaala Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam, wonndema Nelaaɗo Alla on mo jam e kisiyee woni e mun, kanko e ɓeynguure makko, ɓe maaki, haddasanii Jabra'iil, wonndema Jibriil yewtii lan, an Rabbil izzati jalla jalaaluhu, immorde e Jooma teddungal ngal, on marɗo manngu, wonndema kanko Alla o daali, man alima an laa ilaaha illa ana, wonɗo woo wonɗo annduɗo reweteeɗo woo alaa si wanaa min, wahdii min pet, wa anna Muhammadan abdii, wonndema Muhammad ko jiyaaɗo an, wa rasuulii, ko o nelaaɗo an, wa anna Aliya ibn Abi Talib, wonndema Ali ibn Abi Talib oo ɗoo khalifatii, ko o lonto an min Muhammad, wa anna al a'immata min wuldihi, wonndema kañun kadi ko o, wonndema imaamuuɓe immorɓe e keeci makko ɗin, immorde e zurriya makko on, hujajii, ko ɓe hujjaaji an min Alla, adkhaltuhul jannata, mi naaday mo aljanna, bi rahmatii, mi naadira mo yurmeende an, wa najjaytuhu, mi danda mo kañun kadi, minan naari, bi afwii, mi dandira mo yaafaafuyee an. Wa man lam yashhad bi dhalika, wonɗo woo wonɗo kañun kadi mo seedaaki ɗun, wa lam yashhad anna Ali ibn Abi Talib, hara o seedaaki wonndema Ali o khalifatii ko lonto an, yaani ko Alla woni ko lontini mo, aw shahida bi dhalika, maa ɗoo lon o seedike ɗun, wa lam yashhad anna al a'immata min wuldi, kono o seedaaki wonndema hooreeɓe ɓen, imaamuuɓe ɓen immorde e geɗalɓe makko ɓen, hujajii ko ɓe hujjaaji an min Alla, faqad jahida ni'matii, haray yo anndu dey o yeddii neemaaji an ɗin. Wa saghara azamatii, haray o fanɗinii manngu an ngun. Wa kafara bi aayatii, haray o yeddii aayeeje an ɗen. In qasadanii hajabtuhu, si o faandike lan, mi waɗay heedoode hakkunde amen. Wa in sa'alanii haramtuhu, si o lanndike lan goɗɗun, mi jonnataa mo ɗun, mi ɗalay mo. Wa in naadaanii, si o noddii lan, lam asma' nidaa'ahu, mi heɗotaako noddaandu makko ndun. Wa in da'aanii, si o noddii lan, lam astajib du'aa'ahu, mi jaabinantaa mo toraare makko nden. Wa in rajaanii, si o jortike lan, khayyabtuhu, mi bonnay ɗun ɗon. Wa dhaalika, ɗun non, jazaa'uhu, haray ko sabu njoddi makko, ko ɗun woni njoddi makko, wanaa haray dey ko doole mi holli mo. Minni, immorde an. Wa maa ana bi zallaamin lil abiidi, Alla daali, min non wanaa mi tooñoowo jiyaaɓe ɓen. Fa qaala Jaabiru bnu Abdullaahi al Ansaari, on tumanti Jaabiru bnu Abdullaahi, o sahaabankeejo tedduɗo, radiyallaahu anhu, o inni, yaa Rasuulallaahi, ko an yo Nelaaɗo Alla, wa manil a'immatu min wuldi Ali ibn Abi Taalib, yewtan ko hombo woni imaamuuɓe ɓen immorde e zurriya Ali on? Qaala, Nelaaɗo on maaki, Al-Hasan wal Husaynu sayyida shabaabi ahli janna. Aranun ɗun tawa ko Hasan e Husayni, kamɓe woni koohooɓe sukaaɓe aljanna ɓen. Summa sayyidil aabidiina, si feƴƴii ɗon ko inneteeɗo sayyidul aabidiina, ɗun ko Imaam Ali ibn Husayni, fii zamaanihi, wo kanko woni hooreejo rewooɓe Alla ɓen e zamaanu makko ɓen, ɗun ko Ali ibn Husayni. Summa al-Baqir Muhammadu bun Ali, ɓe maaki refti si feƴƴi on ko wi'eteeɗo Baqir on, ko Muhammadul Baqiri ɓiɗɗo Aliyu bunul Husayni on. Ɓe maaki, "Wa satudrikuhu ya Jaabir, ko an yo Jaabir, a wuuray haa hewtaa on ɗon yi'aa mo. Fa iza adraktahu faqra'hu minni salam." Si a hewtii mo, si a wuurii haa a yi'ii mo, yottin salminaango an e makko. Si feƴƴii ɗon, ɓe maaki, "Summa Saadiqu Ja'far," ko Saadiqu arata ɗon, Ja'far ɓiɗɗo Muhammad. Summal Kazim Musa ibn Ja'far, ara inneteeɗo oo ɗoo. Summa Rida Ali ibn Musa, oo ɗoo hikkita ɗon. Summa Taqiyyu Muhammad ibn Ali, oo ɗoo hikkita ɗon. Summa Naqiyyu Ali ibn Muhammad, oo ɗoo kañum kadi hikka ɗon. Summa Zakiyyul Hasan ibn Ali, si feƴƴii ɗon, summa ibnuhu Al-Qa'im, haray ko ibn ɓiɗɗo makko on Al-Qa'im, ɗum ko Imaamul Mahdi bil haqqi, on ñiiɓiroowo darora goonga. Mahadiyyu ummati, kanko woni Mahdi ka mofte an. Alladhi, ko kanko woni on yamla'ul arda, hebbinayɗo leydi ndin, qistan wa adlan, nunɗal e peewal. Kama muli'at jawran wa zulman, wano tawi leydi ndin hebbiniraama bonki e bewre e tooñe. Nelaaɗo maaki, "Haa'ulaa'i yaa Jaabir khulafaa'i," ko an yo Jaabir, ko ɓee ɗoo woni lontiiɓe lan ɓen, ko ɓee woni lontotooɓe lan ɓen, wa awsiyaa'i, ko ɓee woni wasiyaaɓe an ɓen, wa awlaadii, ko ɓee woni ko ɓe ɓiɓɓe an, wa itratii, ko ɓe zurriya an. Man ataa'ahum, wonɗo ɗoftiiɗo ɓe, faqad ataa'anii, haray gomɗii o ɗoftike lan. Wa man asaahum, wonɗo woo wonɗo yedduɗo ɓe, faqad asaanii, haray gomɗii o yeddii lan. Wa man ankarahum, wonɗo woo wonɗo hedduɗo salii jokkugol ɓe, aw ankara waahidan minhum, maa ɗum o lunndii, o yeddi gooto e ɓee ɗoo, faqad ankaranii, haray no wa'i wa si ko min Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam woni ko lunndii o yeddi. Bihim yumsiku Allahu azza wa jalla as-samaa'a an taqa'a ala al-ardi illa bi idnihi. Wo ko sabu woodugol goɗɗo e ɓee ɗoo hakkunde mon, maa ɓee ɗoo fow hakkunde mon, ko ɗum ɗon Allah on jogori weeyo ngon fii ta ngo yano e hoore leydi ndin, si wanaa taw kanko Allah o muuyu ɗum. Wa bihim yahfazu Allahu al-arda an tamida bi ahliha, ko sabu ɓee ɗoo, woodugol goɗɗo e ɓee ɗoo hakkunde mon, Allah on woni e aynirde leydi ndin, wata leydi ndin wiirude e mon, yaha doga e hara hiɗon e hoore mayri, ndi dilla e hoore mon e misal. Ɗum ɗoo, musiɓɓe julɓe, ndee yewtere ɗoo, faalaaɗo nde yi'ude woo no waawi ndaarude deftere nde innee Kamaaluddin, ŋaro arano ngon, senngo 258. Haray, musiɓɓe julɓe, si feƴƴii ɗon, kañum kadi Nelaaɗo on no maaki immorde e fillayee Anas ibni Maalik, o wi'i Nelaaɗo on maaki, "Lamma urija bi ila samaa'i, ɓaawo mi ƴeeŋinaama ka kammu, ra'aytu ala saaqil arshi, mi yi'ii ka pilier arshi no winndii ɗon maktuuban laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah, wo ɗum ɗon no winndii ɗon. No hikki ɗon, ayyadtuhu bi Ali, mi semmbinirii mo Ali, wa nasartuhu bihi, mi wallirii mo mo, wa ra'aytu, mi yi'i kadi 12 isman, inɗe 12, maktuuban, hino winndii bin nuuri, hiɗe winndori annoora, fiihim, hino e maɓɓe Ali ibn Abi Talib, wa sibtayya, e taaniraaɓe an ɓen Hasan e Huseyn, wa ba'dahuma, ɓaawo maɓɓe kañum kadi ɗiɗo, hino winndii tis'atu asmaa'in, inɗe jeenay, Aliyan, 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 yaani Ali no winndii laabi tati, salaasu marraati, wa Muhammad, wa Muhammadu marratayni, Muhammad on kankan no fillitii laabi ɗiɗi, wa Ja'far, refti winndii Ja'far e Muusa, wal Hasan, wal Hujja. Wal Hujja wo yatala'la'u min baynihim, tawi annoora mum on, annoora makko hino jalba hakkunde maɓɓe. On sumanti, fa qultu, mi wi'i, "Ya Rabbi, asaami man haa'ulaa'i, ɓee ɗoo ko inɗe homɓe nii, yo Jooma?" Fa naadaani Rabbi jalla jalaaluhu, Jeyɗo lan on noddimmi. O inni, "Humul awsiyaa'u min zurriyatika, ko ɓen ɗon woni wasiyaaɓe maa ɓen, ɓen non ko immorde e zurriya ma'a, wanaa woɓɓe go'o. Bihim usiibu, ko sabu ɓee ɗoo mi yoɓirta waɗɗo ko moƴƴi kon ko moƴƴi, wa bihim u'aaqibu, ko sabu ɓee ɗoo kañum kadi lunndiiɓe ɓee ɗoo mi yoɓirta waɗɗo ko boni on ko boni." Ndee yewtere ɗoo, musiɓɓe julɓe, hino e deftere inneteende Bihaarul Anwaar, ŋaro 36, senngo 310. Ko wano non hino e deftere nde innee Kifaayatul Aasaar, senngo 297. Hara en jokkitoto yewtereeji men ɗin yeeso. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. الأنبياء كلهم نحبهم.